Witajcie. Dzisiejszy odcinek poświęcimy fittingowi woodów. Dla wielu są to kije mało grywalne, ale dla tej części z Was, którzy potrzebują w swojej grze długiego, drugiego uderzenia, dobry i zaufany fairway wood jest kluczem do wyniku. Podobnie w naturze. W torbach najlepszych golfistów nieraz znajdziemy nie jeden, a nawet dwa woody, w zależności od preferencji. Dzisiaj razem z Łukaszem przejdziemy przez fitting tego rodzaju kija, żebyście wiedzieli, na co zwracać uwagę samemu, szukając rozwiązania dla siebie. Zapraszamy na ten odcinek. Ok, mamy Twojego wooda, to jest Titleist TSR 13 stopni, czyli to jest wersja 2+, tak zwana. Na szafcie Ventus Blue TR 60-parogramowym. On też był fitowany, ale powiedz, co Ci się w nim podoba, co Ci się w nim nie podoba, bo ten fitting też jakiś czas temu był, więc pewnie coś się pozmieniało. PESEL. No właśnie, no już Jak PESEL go się nie fitowaliśmy, jak się fitowaliśmy, machałem trochę szybciej. Aha. I co do zasady, trójka wood jest kijem, z racji tego, że tym driverem jakoś tam uderzam, gdzieś tam w granicach tych 260 metrów, to trójka wood jest kij, którym super rzadko gram w ziemi. No to jest strzał, który potrzebuję kilka razy do roku tak naprawdę, albo kilka razy na kwartał, zwał jak zwał. Skupiałem się zawsze na tym, żeby 3 wood było zamiennikiem dla drivera z tee. Coś, co leci prościej, ale tak samo szybko, coś, co będzie mi jakby zastępowało drivera, kiedy on jest niegrzeczny. Dlatego wybrałem opcję 13 stopni i traktuję go tak jak stricte driving wooda. Tylko gram z nim z tee, nie gram nim z ziemi. No dobra, i on się w tej roli aktualnie sprawdza, czy czegoś mu brakuje? Wiesz co, generalnie powiem Ci tak, co do zasady, kij sam sobie jest genialny, ja do modelu nie mam żadnego problemu. Ostatnimi czasy zauważam, że piłka leci trochę za nisko. Wydaje mi się, że ma trochę za mało spinu, bo ona wypada za szybko z powietrza i mimo to, że ten łączny dystans jest przyzwoity, bo to się gdzieś tam wytoczy, to po pierwsze, jak jest mokro, to nigdzie nie idzie, a po drugie, jak jest coś, nad czym muszę przelecieć, to czasami brakuje mu tej wysokości. I mimo to, że prędkość piłki jest i moc jest, żeby to jeszcze poszło do przodu, no to nie ma tej wysokości, żeby sobie z tym carry poradzić, nie? Może być tak, jak rozmawialiśmy wcześniej poza kamerą, że straciłeś te 2-3 mile. Tak. I to jest właśnie to, co spowodowało, że już 13 stopni coś zaczyna. Fairway woodem nie grać. machałem zazwyczaj między 102 a 105. Obecnie mniej więcej tyle macham driverem. Przy tej prędkości wydaje mi się, że po prostu nie jestem w stanie wystarczająco wysoko to podnieść. Oczywiście mogę się starać, ale No dobra. Na tym nie polega to na tym, że ja mam dostosowywać swój zamach do kija, tylko odwrotnie. Okej, no to zobaczmy, jak te cyfry teraz wyglądają. Okej, nie najlepsza próba, trochę w lewo, ale mniej więcej, jeżeli chodzi o same parametry lotu, to mniej więcej o to chodziło. No, niski launch, pewnie niski spin. Tak, launch poniżej normy, poniżej 10. Spin nie taki super niski, chyba jednak zespinował troszkę w bok też. O, to już będzie bardziej miarodajne. Także widzę, że łączny dystans tutaj pewnie będzie w miarę okej. Oczekuję, że gdzieś tam będzie 230 metrów, może nawet ciut więcej przy bardzo dobrym kontakcie. Ale to nie jest to okienko, które chcę widzieć, jak uderzam. To się dużo potoczyło, na 210 carry, 240 total. No więc to Czyli ci może... nie tak daleko za driverem, jakby to swoją normę spełnia, ale 210 powietrze to mnie nie zadowala. To jest generalnie, wyłapuje mnie większość bunkrów, nie? Tak, i to najważniejsze, że przy lunchu niecałe 10, przepraszam. Tak. Więc to było faktycznie nisko, jak na kołek. Jest super czysty, prosty strzał i to samo. To Mam samo. wrażenie, że ona nie może się utrzymać wystarczająco w powietrzu. 10 lunch, spinu tam to miało 2500, to ma 2400. No to zdecydowanie chciałem być powyżej 3000 na spinie, jeżeli chodzi o tak, trzymanie. to są driverowe cyfry, ale Tak. to nie jest driver. Wszystko ładnie, prosto, toczy się daleko, niby świetne strzały, ale wiem, że coś tam jest więcej do uzyskania. Plus mówmy się, w formie 13-stopniowej on się staje dosyć jednowymiarowy wtedy, nie? Jakby to jest tee i tylko tee i nic innego. I dosyć Nie? duża główka też z góry, bo w Titleiście masz tak, że te główki im niższy loft, tym one się stają z góry optycznie Tak. większe. Granica jest gdzieś na 16,5, gdzie już poniżej te woody są bardzo kompaktowe. A No i te... rozmawialiśmy o tym przy żelazach. Spin w normalnej ilości jest twoim przyjacielem. Przy tej cyfrze, jeżeli dostarczy tę główkę trochę zamkniętą, trochę otwartą, to ta piłka zaczyna się zachowywać naprawdę dziko wtedy, nie? Ciężko jest ją utrzymać na fairwayu, a tak jak mówię, no to miał być kij, który mi zastępuje drivera, który jest fairway finderem, nie? Uderz sobie jeszcze jedną piłkę i Ostatnio. zrobimy rzecz najprostszą. Oczywiście moglibyśmy zrobić to, że zwiększymy Ci adapterem loftu, ale zmienimy Ci główkę po prostu na 15-stopniową z tej samej serii.
Widzę duży ball speed, jak ta Wooda, ale ponownie, ona nie chciała się po prostu utrzymać w powietrzu. 2000 spinów zdecydowanie za mało jak na uda. Dobra, bierzemy 15, nie majstrujemy z adapterem, tylko Dobra. bierzemy nominalną 15. No to 15, Okej. ta sama główka, w sensie modelowym, ten sam szaft. Tu się długość szaftu nie zmienia. Zobaczymy. Jest trochę mniejsza, nie? No dokładnie. Jak Faktycznie, postawisz jej dwie footprint obok, jest zdecydowanie mniejszy. Wiesz, do czego ją porównam? Jest bardzo podobna do G430 LST. O! Naprawdę, ale ta, czy ta, rozmiarowo. którą masz? No tak. No, zdecydowanie inny lot. To był gorszy kontakt niż miałem na mojej główce, a to się znacznie dłużej w powietrzu utrzymało. Tak, no to samo poleciało na 2.15 także. Ok, przy złym kontakcie 2.15 carry, że to już jest bliżej. W idealnym świecie, przy dobrym kontakcie bym chciał, żeby to carry było z 2.20. To było naprawdę fajne. No jest wyżej. Tu nie masz problemu, żeby podnieść to powyżej zdecydowanie. 10 stopni. Ponownie troszeczkę na tą trafiłem, ale miało na tyle spinu, że jeszcze to było w miarę proste. No 2.12 znowu. Carry spokojnie. Nie były to, broń Boże, najlepsze, były dwa kontakty, a rezultaty były dosyć fajne. Tak, i to ci nie wypada z powietrza, bo tu masz właśnie 3000 z lekkim hakiem spinu. Okej, to jest super. No dobra, to było niżej, a z większym ball speedem zobaczymy jakie carry Niżej to było, bo wygeneruje. uderzyłem dołem lica, ale nadal rewelacyjny rezultat. Ogólnie mam wrażenie, że jak te piłki ci, tak jak powiedziałeś, jak te piłki ci wyżej spinują, to one lecą prościej. Tak, zdecydowanie. No to był absolutnie najlepszy strzał. Bardzo mnie ciekawą te cyfry. 2.19 carry, Super. 2.45 total. Absolutnie Także super, piękna cyfra. Myślę, że najważniejszym na tym etapie wnioskiem już jest taki, że odpuszczamy sobie wszystkie rakiety, 13, Okej. 14, szukamy normalnej 15. Czyli odchodzimy od zespołu SpaceX Tak. i wracamy na Ziemię. Dokładnie. Jeżeli szukamy wybaczalności, to bym przetestował dwa modele. Aha. Stealtha zwykłego, bez dopisku żadnego, albo Pinga G430 Max. Tak, dobra. Znowu używając systemu Unifit wzięliśmy dokładnie ten sam szaft na główce innej marki i teraz testujemy Pinga G430 w wersji Max. Te pingi dzisiaj już rano testowaliśmy, jak robiliśmy test pingów i on mnie zaciekawił. Mnie zaciekawił paradoksalnie na Maxa, jest to model Max, ale nie byłem skupiony wtedy na cyfrach. Wtedy byłem bardziej skupiony na różnicach między nimi i co oferują użytkownikom. A teraz mnie mega interesują cyfry. Co do zasady, dobrze mi dzisiaj uderzało. Naprawdę dobrze. Choć ten ostatni tight list TSR 2 15 stopni dosyć wysoko postawił tą poprzeczkę, do której trzeba dobić. No, ale to widzisz, ta główka jest już troszkę większa w Tak. obrysie. To jest to, na co mi często jakaś część klientów narzeka, że tight list jest troszkę mały. Nawet ta Aha. trójka jest troszkę mała. Tak. A im wyżej idziemy, tym jest w ogóle Okej. bardzo mały. To nie wszystkim daje tą pewność siebie przy ustawieniu. Może dla Ciebie mniej ważne, ale generalnie dużo osób zwraca na to uwagę. Podobnie to wygląda Okej, na był pierwszy to- rzut oka. Przeokrutnie fatalny kontakt, a absolutnie zadowalający rezultat. Dokładnie. Ten ball speed spadł może o 2 mile. Okej, Kierunkowo było absolutnie dobrze. brałem w ciemno. Jest bardziej wybaczalny niż tight list, ale wydaje mi się, że nie ma tej prędkości piłki jednak co tight list. Jakby nie widzę tego, może to jest totalnie jakby błędne, musi mi powiedzieć, ale No wydaje się, że była minimalnie niższa ta prędkość piłki. Jeszcze o launchu nie chcę się wypowiadać, bo były troszkę niespójne wyniki. Wydaje się, że jest troszkę wyższy na pierwszy rzut oka niż w tej liście. okej. I to już wyższy w tym przypadku znaczy, że wchodzimy u Ciebie na niekoniecznie te rejony, które chcemy. Tak. O, to było naprawdę dobrze trafione. Teraz mnie bardzo ciekawą te cyfry kontra TSR 2. Bo to No. było świetnie trafione. To jest jeden z wyższych ball speedów dzisiaj, 147. Okej. Spin, to już teraz już mogę powiedzieć o spinie, że jest wyższy, bo tu w takim strzale masz 3900. Okej. Więc to już troszkę balans robi się w złą stronę. Tak. To Ci daje 2.15 carry, to Ci daje 2.30 total, ale to Ci nie da 240. Czyli tutaj musiałbym zrezygnować z odrobiny dystansu w stosunku do tight lista, bo używałem jeszcze ten sam szaft, ta sama długość szaftu, ta sama waga główki, ten sam swing weight, wszystko sklonowaliśmy, potencjalnie zyskując odrobiny wybaczalności, ale mówimy potencjalnie, bo to nie jest tak, że TSR 2 jest niewybaczalny, wręcz przeciwnie, uważam, że jest jeden z najbardziej wybaczalnych modeli na rynku w tej chwili, nie? No to jest dokładnie tak, że jak zmierzyć wybaczalność? No nie da się jej zmierzyć. Musiałbyś uderzyć ze 100 piłek jednym, 100 piłek drugim, 100 piłek trzecim i w międzyczasie nie paść. Powiem Ci tak, szczerze, przy żelazach cyfry
nie do końca mnie interesują. Przy żelazach ja wiem, co chcę widzieć, wiem, co chcę czuć i wiem, na co chcę patrzeć z góry. Więc nie zawsze wybierałem żelaza, które mają zoptymalizowane cyfry, nie? Natomiast przy łódach powiem Ci, że jestem carte blanche, ja nie mam żadnych preferencji, cyfra wygrywa. Jeżeli coś leci prościej i dalej i może z góry mi się nie patrzy na to najlepiej, to jest dla mnie mniej ważne. Ja chcę, żeby cyfry się przy łódach zgadzały. To jest już czysta arytmetyka, nie? No to ponownie, bo jeden z najlepiej trafionych łódów dzisiaj, więc bardzo mnie ciekawie, jak to leci, bo dużo więcej w sobie nie mam niż to. No dokładnie, to poleciało akurat troszkę wyżej znowu. No i tu masz 2,20 carry, teraz był troszkę niższy spin, więc 2,45 total się zrobił, nie? No czyli jak dołożysz maksa, to jesteś w stanie wyrównać. Wydaje się, że Titleist jest troszeczkę mimo wszystko dłuższy. Też mi się tak wydaje i ostatnia rzecz, którą bym powiedział o Titleistie jest, że jest niewybaczalny. Szczególnie TSR2. Jakby absolutnie jego wybaczalność mi wystarczała. A żadnego Titleista nie trafiłem aż tak dobrze jak to, więc przy większej ilości prób myślę, że tym Titleistem jednak wygenerowałbym cyfry, które byłyby może nie do osiągnięcia dlatego. Jeżeli bym szukał więcej wybaczalności, czy inaczej, jeżeli bym chciał zmaksymalizować wybaczalność, zdecydowanie to, 100%. Dokładnie. Co jeszcze mamy do spróbowania? No dobra, no to weźmy sobie teraz jeszcze trzecią główkę, zobaczymy taki przesiew główkowy, czyli Stealtha weźmiemy, Okej, 15, później zobaczymy jeszcze co z szaftem może dobra, wymyślimy. super. Znowu mamy na tym samym szafcie główkę TaylorMade Stealth i co ciekawe, to jest główka, która normalnie w wersji sklepowej jest wklejana. Okej. Taylor poszedł bardzo fajnie w tym roku i zrobił główkę fittingową, która pasuje do tych wszystkich moich szaftów fittingowych, więc możesz normalnie główkę, która będzie wklejana, Super. testować na fittingu w różnych ustawieniach, z różnymi szaftami, bardzo szybko i bardzo łatwo. Okej. Zobaczymy. Ja bym oczekiwał, jak zwykle od Taylora, że będzie troszkę większy ball speed maksymalny. Czy średnie numery wyjdą tak jak trzeba? No zobaczymy. Ja na początku roku używałem Stealtha Plusa, ale też w wersji Rocket 14 stopni. I jak machałem dobrze, no to była maszyna. To była naprawdę niezła maszyna, ale teraz ponownie jest to samo. No, za niski launch, za Okej. niski spin i nie jestem w stanie go utrzymać w powietrzu. Ale Stealth 2 nawet nie testowałem. O, miłe zaskoczenie, bardzo fajne. I uczucie, i dźwięk. Kontakt nie był najlepszy, ale nie był zły. No to jest, wiesz, z jakiegoś powodu lunchuję od razu troszkę wyżej i tu na dzień dobry masz carry powyżej 220, a total powyżej 245, O wow. że tak powiem. O wow, ale nie powiedziałbym, że to jest Ogólnie. jeden z tych takich premium strzałów, co Aha. miałem. Okej, to było super źle trafione, a nadal naprawdę fajny rezultat. Dosyć wybaczalny bym powiedział, bo to naprawdę trafiłem i z dołu ulica i troszeczkę, No tak, i to troszeczkę jest- palcem. Jeden z tych 20 metrów krótszych strzałów, Tak. ale prosty. Było z dołu kija i świetny rezultat bym powiedział. Ball speed był pewnie nadal w miarę wysoki. Tak, jeden z wyższych nawet bym powiedział, jak tak zły strzał, ale brakło troszkę carry, bo poleciało niziutko. Tak, to było z dołu kija. Co ciekawe, z dołu kija nie zespinowało jakoś obscenicznie dużo, nie? Dosyć czysto trafione. Trochę w lewo, ale nie ma co płakać. Dobra, ostatnie. Widzę potencjał, ale jakoś mnie nie porwał. Okej. Z tych trzech główek, które przetestowaliśmy, moim zdaniem najlepiej będziesz się miał z Titleistem 15, czyli to, od czego zaczęliśmy. Mów mi więcej. Co byś powiedział, żebyśmy... Jedną małą rzecz, która mi w niej brakuje, to żebyśmy minimalnie spróbowali obniżyć spin. No to spróbujmy z szaftem, który na papierze może nam obniżyć spin Super o chętnie. te 200 rewolucji. Generalnie powiem Ci tak, wszystkie trzy naprawdę podobne do siebie, jeżeli chodzi o wybaczalność. Nie widzę przewagi żadnej z trzech główek. Cyfry na tyle podobne, że jestem w komfortowej sytuacji, że mogę teraz wybierać co do dźwięku, uczucia i tego, co chcę widzieć z góry. A to, że jestem fanboyem Titleista, muzyka dla moich uszu, Tak jest. że TSR2 jest na czele stawki. Także chętnie Dobra. spróbuję te TSR2 i jakiś szaft, co Dobra. proponujesz? No to już coś wybierzemy. Poszukamy jakiegoś szaftu, który się w takim razie z tą główką fajnie połączy, pozwoli odjąć troszkę spinu. Niekoniecznie chcemy niższego launchu, no bo to możemy zrobić 3 sekundy loftem i wrócimy się tam, gdzie zaczęliśmy, więc chcemy przy lofcie 15 mniej więcej mieć podobny launch i troszkę obniżyć spin. No to zobaczmy, na papierze Graphite Design ADXC może zadziała, może nie. Zobaczymy, jakie to będzie małżeństwo z tą główką. Używałem ich kiedyś w driverze, nie byłem na niego obrażony. Robi to, co jest napisane na etykiecie. Niższy launch, niższy spin niż inne modele Graphite Designa. Ja generalnie rodzinę Graphite Design kocham.
Także dobrze się z tym dogaduje. Jest tam kilka pojedynczych szaftów, z którymi niespecjalnie się dogaduje, ale XC jest dobrym szaftem. On zastąpił dawne BB, jeżeli się nie mylę, nie? Ten BB nie chce się zastąpić tak naprawdę, bo on Tak. cały czas gdzieś tam występuje i jest poszukiwany wbrew To jest pozorom. jak ADDI, który jest 14 rok Tak. w produkcji. No, O, na to było pewno. super dobrze trafione. 2,46 to było total. 2,26 carry. No, tak, zbliżamy się. Pamiętaj, że jakbyśmy to robili premium piłką, to minimum 10 metrów bym dodał na Tak jest. łudzie. Naprawdę. Okej, to powinno zespinować mocno, bo trafiłem to z hila, więc co do zasady, to ten spin powinien się podnieść teraz troszeczkę do góry. Launch taki sam, w normie spin niestety poszedł w górę, to prawda, więc to nie jest Ale wiesz dobry co, strzał. nadal bym nie był na to obrażony. Umówmy się, gdybym ja trafiał, Michał, każdą piłką dobrze, to bym grał obok Adriana na turze, nie? Tak jest. Także no, szukamy jakiegoś takiego złotego środka, który zniesie te moje koźlawe zamachy. To było naprawdę dobrze Wygląda zgniecione. dobrze. Ała! 2,25 na 2,52. 2,52 trzyłód range'ówką. To jest kosmiczna cyfra. To załóżmy, że profałką czy jakąś tam premium, bo uparłem się na tej profałce, jakąś premium piłką, byłoby to 2,65. No to jak nie trafię specjalnie driverem, to cyfry są mniejsze driverem, nie? No, Także dokładnie. to jest naprawdę fajna broń. Proszę zawinąć i biorę do domu. Dobra, ale mamy jeszcze jeden cukierek. Okej. Zobaczymy ten szaft Accra 5, czyli ten niżej spinujący, dedykowany do uda. On będzie troszkę cięższy. Okej. On też będzie miał troszkę inny balans, bo on jest właśnie zaprojektowany do uda. No zobaczymy, jestem ciekaw, czy on coś jeszcze z niego wyciągniesz, czy lepszy feeling, czy lepsze cyfry. Lepszy feeling, takie same cyfry też będzie dobrze. Wiesz, czego mi ten szaft przypomina? Pamiętasz film Terminator 2, jak Tak. był ten model T2000, czy tam T3000? To jest takie ładne, błyszczące, tak jak on. Wiesz, ale Accra się mocno jara, że to jest taki wygląd totalnie odjechany premium. Tak, nawiasem mówiąc, możesz je zamówić w dowolnym kolorze, bo oni Tak? robią teraz z powrotem kustomizację. Okej. Dużo sztywniejszy, dużo sztywniejszy od XC. Mam wrażenie, że wchodzimy w sferę szaftów LA Golf Bryson DeChambeau. Tutaj 100%. Wiesz co, ten szaft musi być sztywniejszy, dlatego że jak on jest zaprojektowany do uda, to jego się nie tipuje. A, okej. Czyli to nie jest tak jak zwykle, że tipujesz Pół troszkę cala bardziej do uda trójki i tam i robisz, że jest cal do sztywniejszy. piątki, tak. On sam w sobie będzie sztywniejszy. Okej. A dwa, że jest troszkę cięższy, bo to jest 75. Wracam do LA Golf Bryson DeChambeau. Super stabilny, super sztywny tip i zero takiego kopnięcia. Ten XC, mimo to, że jest klasyfikowany jako taki mid, low, launch i nisko spinujący, to miał odrobinę pracy w sobie, miał odrobinę kopnięcia, a to jest jednoczęściowe, Czyli on nie? tak naprawdę, on troszkę zabił ci prędkość, bo jest cięższy, czyli tu akurat ten efekt, Okej. cięższy szaft, wolniej machasz, minimalnie zaistniał u ciebie i dwa też zabił ci spin i to nie jest, i to zabił w takim złym sensie, w sensie on już jest za niski. Już nie masz carry, żeby był total. Ale patrz, ty jesteś moim fiterem od tury. 10 lat temu chyba około, Okej, nie? no to od tamtego czasu jesteś moim fiterem i zawsze szukaliśmy coś, co ogranicza spin. I nawet w zeszłym roku, jak się fitowaliśmy na zabawki, to szukaliśmy ograniczenie spinu, odrobinę redukcję launchu. I patrz, jeden sezon jak wystarczył, żebym totalnie inny profil szaftów potrzebował, nie? Jakby zła wiadomość dla mojego portfela, dobra wiadomość dla Ciebie, ale to pokazuje, jak ważne jest, żeby się refitować co jakiś czas, no bo nic nie trwa wiecznie, no. Nie jest to zabawka dla mnie. No dobra, czyli reasumując, najlepszą konfiguracją były dwie rzeczy. Osłabienie loftu, czyli pójście w górę z loftem z 13 na 15 i połączyliśmy to z innym szaftem niż używasz, z szaftem, który obniżył spin. No i to jest Z killer. szacunku do naszych widzów, nie ukrywam, że tych piłek uderzyliśmy kilkaset i to kilkoma konfiguracjami, kilkoma szaftami, kilkoma główkami. Dla potrzeb tego, żeby ludzie znieśli dzielnie ten cały odcinek, wiedzieliśmy mniej więcej, do czego zwężamy, ale bez dwóch zdań, ze wszystkich konfiguracji, które próbowaliśmy, ja się też najlepiej czułem z tym ADXC i z tym Titleistem TSR2 15-stopniowym. I mogę szczerze powiedzieć, że mimo to, że używam TSR2 w tej chwili na super premium szafcie w wersji 13 stopni, to chętnie to zamieniam. Naprawdę chętnie zamieniam, bo widzę przepaść, jeżeli chodzi o cyfry. Jest dużo większy carry. Total wychodzi ten sam, a przede wszystkim czuję się na tym wygodniej. Stoję nad piłką i nie mam tego dodatkowego stresu, także świetnie. No dobra, my idziemy na przerwę montować kij, który zabierzesz dzisiaj do chaty, a Was oczywiście zapraszam na fitting woodów, wszystkich innych kijów do Bogi Golf Fitting Center, jak również na Demo Days w całej Polsce. Zapraszam.